А лампу бы. Тешку тебя успеет привать. А из воды? Тешку тебя успеет из воды донес пана. Сама кумати придержишь. Сварь его то прямо. Naravno. Ima li? О, что? Что пусто? Eno ih, iza nas su, spadne. Iza nas još uvijek. Imam je. Была. Фино богами.
pokušam ja da izvučem. Evo je druga bolja. A ne, ovo je naj... Evo, ova lava sad nije udarila. Sad usporim malo. Kaži si likon. Pravi da ne bi prešli preko njih. Kako? To je to? Ne znam. Ode u dubinu vrali. Da. Боже, где чеш там? Как я яка, друг. Оде там прямо тебе. А избаци ги из брзине, не да ме не би прекинула. А ти кади имаш килу? Па не можеш и привуч. Где он? Не ваш стоит. Nije da je velika, ali se bori. Da je malo gasa, a? Ne treba. Kako je dvijeće? Gdje će tamo? Pa ja to gledam. Zategni taj drill. Pa evo, zategao sam. Kako piči, što je ovo? Ovo je su borbenije no juče. Tu su, a? A, vidi. Sad je ova bila jedno kilo. To je to. Pusu. Ti
Viděli koka je. No, that's not Málo,